Social media o tabuk o video clip kaisa viral ongoi tongo norok viral video clip no nugui saima kana video clip saboni omo ongkha Jorani news channel ni kaisa video clip ni ongso saimaka Jorani news south panbo kamio kaisa koktoma news thumna thangpuru no kubuni borok rok borokni o video no record khai tabuk social media Facebook rogo viral khairo hini tabuk Facebook o viral ongoi tongo. Tai norok nugui mankha o video ni clip o news reporter news surukni swkang off screen bahai kok sana phurungrwmani amangpili kaisa phaimani nungmani pore o viral video Facebook o viral wngmani pore baksa borok rok hinui tongkha Jorani news channel no omo ki news reporting da na ki kuno kaisa short film ni shooting baksa ba hingka tamo shooting ta choli tong hinui tei baksa borok bo hingka mote hai video rok no tana di hinui luku rok no koima bo nukha hingka kai jefru Jimi Facebook o video clip kaisa viral ongoi tongo social media rogo Jorani news ni somode baksa borok rok modi khaino tana di hinui koimani mangpili bo chwng kaisa phaimani nukha hingka kai ki Jorani news ni joto news ta scripted news baksa borok rok aswngmung bo tisawui tongkha hingka kai chwng Jorani news channel ni video rok no nukha kai chwng saimano bongni channel o news suru wngya swkang 1 থেকে 2 minute moton muti hino kaisa promo hai kaisa scripted phunukmani chwng nugo amo bongni kaisa video ya joto video no borok puila o 1 থেকে 2 minute moto je o news o gothokui thangnani borok rok kaisa chikonsa kaisa part o borok muti haino scripted video phunukmani chwng nukha amoni pore se borokni main video ba main news suru ongo norok Jorani news ni jodi no nai tongkha kai follow khai tongkha kai norok puila no nugui mana kisa promo hai video ro tar mane moya je Jorani news jotono scripted video swnamo hinui o news je kothokui thangnai borok rokni live je kothokmani amo khai kubui no kintu borok omo promo ni video ni pore se borok bongni asol video no phunugo ongoi mano je borok news no unique ba borok rokni attraction khainani bagui muti hai unique style da hinchinani ba unique ba bekhai borok video shooting khaima rok ba news reporting khaima rok chwng nugo omo wngna borok rokno attraction khainani bagui tarmane moya Jorani news scripted jotono.